Ulota ulon saur matua. Opu Jamal lupang kau. Jadi di dos nderwata ma. Diakan naung bulan nang salpui di nang tabajolo wawata satongan di bagason. Ulota ulos sedarion ulos saur matua ma. Jadi asata puka tabua tua di kodang ta asa dosorata. Setabi aku mangang baru kita sedasu do. Alai kami majo ulam jumolo maracara baru dia kaipian ng sarap to mura. Alai seda jong meta sulina dia munak kamang baru nami bere. Jumolo mahami hululamu baru pasatapian ng acara to. Do surat tera. Dia muna mana nami. Di sana ngaridik kami mulanya sudah mereka lupang kaul. Nah mengulau sarma tuan ni bapak namin na inan. Alu ang masuk tu amat tariwata. Ang kiat di parsalay ulan namin doon sila muka satu na ujukon alu damang ma. Kau lihat ma. Dia muna malo nami. Grabe ba? Alurod damang ma. Turu pasalan ni. Dopong nang jumolo. Marujungi. Tusurin matahes. Sahala ni akka nahu mau parhami. Alulod dorang ma. Maulate ma, amang pante nami, alulurod dawang ma, dua mata raja, inata sore bara, naliat nalolo, angkia siat nama muka sanat dua usukon, asal lam urup-urup, lam itu ba, dana onang arong nama arong utudut, sudah ganu maras roa alur dawang ma. Saunari calon nama dua ni kotak nami. Marmula din na kami, marmula do horas. Beda ma mula-mula gas baroma tu kotak sopa. Nungari beda mang kodang sobado kodang mula-mula. Peurubah itu dang ma kodang lihat asal mangaliat tawi tuluhani. Mangaliat tuluhani dah.
Dati madia mo na malo nami. Nung adilek kamu pagino nami ima godang liat. Sonari dos marwata. Isomay tamar si sugal las maripasate. Asa tapsaan nung acara tuburutate dos marwata. Jadi songanima dia mo na malo nami. Asa maripas to kami jalalas marsisukan akan nama marangi mama godang na bartusi. Semarahota di tabunannya Sutun, si Raja Lubanggaul. Anope sahali masih pasikopo kita gudang ta sonar ta sola mato kamang murta teh. Dari songoni mak kamang buru. Bolo tua ni gudang ta ngata buai be sonari kubersat taima. Dari dos marata kamang baru pasatay ma atarotoamu. Songoni ma suara siak kami hula-hula muna. Dos maramu. Raja ni ulah-ulah nami, akai koto nami di son, karpo apa ya dong mamu.
mulai dos marata teh. Jadi mulai tema dituata mulai tema nang kita saluna namar hula-hula marboru. Di bagas setikyon, di bagas basti rohatta. Ada nunga sikot. Dabuai dua ni godang ta do borutta sonari ada orang suta basat tajalo si tio doa sahatan diamuna pate nami jumulu mazo pasatamu ala tutur mengalak jabar do diulaun nabudari nama tenggoraja buat kamu mazo seni jabar ni upesu mangi ma ulu do ulu son ulu do upesu do dekat tungan nai son biasa iya konsep tanah udari sudah mau son udari sekarang ini kamu konsep tanah udari dia doi sudah mau son jalamu asuton jalo kaba upesu do ulu nama dihita pinapar neputa datu manolu panapol punya tadi Rekson opurekson tanggal suhud asa teu buhui tuan ikut dangta diamu nama lo nami alang masikok behami bonani suton dok baru nami di nama muka tuan ikut dang nami asal marsendero hami jala dosoro nami mangulaun nonon sen nama muka saat paujukan di bagasan nai pason sonari pairon nami ma sonadang diati ijolamu dan perjolo.
tiga boru ni lubang gaul. Tawa persiapan ta sali masuk main nado ulat-ulat ta. Boru ni lubang gaul boru bere. Do iba bere na adong. Dilau milon. Do di luar ni hutat tahun. Nasihat tiga lingga saat tulau pinapa bukit karo. Batu piring. Batu piring. Dia. Di baca tu piring atau. Asa semat. Aman na to. Bisan nung sipul ano heran apa yang mau dong atubuta narong di luar di dok roa. Kupasa masuk tu pada suhu ton songon nama jauh jujur mulu ni. Dah bangun. Songon ni masuk aka Ate, gusto babas ka? ya. Oh lo. Okay. At orang sa tao duti ulot ta. Isoko. Terlumuwi ma Iya, oke. asa ni Chao jo jujur ngulun ni damang na niyaholongan namyon. Oke. Ia damang na hiyaholongin namyon. Tuma di huta subul pegagan. Tanggal 21 bulan 11 tahun 1950. Marhasohotam ma damang namyon. Tuboru ni rajai. Boru si boro sian batu gada. Jala di Palumehon di Dainang Namion dak danak dua bawa sada boru. Ya anak si nomor sada mangalak boru ni rajai boru cibro sian huta laumil. Tubuna dak danak di nasida onom. Opat bawa dua boru. Pahopus yan boru sada iman ini. Ya anak si P2 mangalak boru ni rajai, boru manik sian huta subul pegagan. Tubuh madak danak dinasida tolu. Sada anak dua boru. Ya boru nami marhamuliom ma tu anak ni amang boru nami marga si majutak Parlampung. Tubuh madak danak dinasida dua anak. Lamsongoni mamuse parsarebeon ni dainang damang namyon mangalak boru mamuse boru ni rajai boru sihite sian huta sumbul pegagan. Tu mamuse danak di damang namyon sada anak sada boru. Ya anak perjolo mangalak boru ni rajai boru silalahi sian huta silalahi. Tu madak danak dinasida 5, tolu anak 2 boru. Ia boru namion marhamulion ma tu anak ni amang boru nami marga Samosir. Samosir. Situ Morang. Oh, situ Morang. Sian Samosir. Danak dinasida 2. Suang songoni musema parsaripeon ni damang namion. Mangalak boru musema. Boru ni rajai. Boru cibro sian huta laumil. Marpinok permusema damang namion. 2 anak tolu boru. Ya anak si persiapkangan mangalak boru ni rajai boru silaban sian huta laumil. Tubuh ma dinasida dak danak tolu 2 anak sada boru. Ya anak si pai 2 mangalak boru ni rajai boru barasa sian huta tarabitang. Tubuh ma dinasida dak danak 2 sada anak sada boru. Ya boru siak kangan namar hamulion tu anak ni amang boru nami marga buang Manado. Strip situ Manggor. Tu madak danak dinasida 5. Tolu anak 2 boru. Ya boru si P2 namar hamulion tu anak ni amang boru nami marga si Mangutsong. Strip si Manurung. Tu madak danak dinasida sada anak bawa. Ya boru si petolu namar hamuliat tu anak ni amang boru nami marga siat turi. Tu madak danak dinasida sada anak bawa.
Suang songonima jolo jujur ngolu ni damang na halong namion. Molo adong na hurang lobi. Uju di ngolu ni damang namion. Jumolo mahami mangido maaf. Molo tungadong singir marang utang ni damang namion. Radido hami majalo dohot manggarang. Mau liate. Lalu Bangkal satu Raja na pos-pos. Dodong orang marperan nami. Wah, dos marata. Ngawoi tauruti ulut tahun. Asa tomu-tomu kamu. Tomu-tomu kamu. Tomu-tomu. Dihita namar hamarangi. Ima sian raja toga lupang kau. Sialani rohamu tutu ima dia karyarin yang salpui ima yang tababerat sada ama sia juluta sialani tabahami ro ima digukumuna ima na sahabat berapa saut adat iman waing nang mangkar adat tu akar rajani hula-hulata sialani yaka lang duli apa duli dison hami jongjong waing diaka agim bolotung pesongono perjongjong nabi waing dihita namar hamarangi ndak dong di luar tahun las marohani badan las marohani to dimuna dihamu saluhuna bona hasuto pulung Ima tutu. jenam songoni yaka anggi tung robin waing hami songonon adong do dibuak kami alai bolo tungpe songonon waing songon hatani nama tua na bodok titin na tinopay na golang-golang pangrahuna bolo tungpe songonon diaroro nami nuaing mendapat to kamuna bona suto bolon las marohamuna saluhuna dihita na barang-barang songon di masa kami jadi songon di mak aladong do di songon dongan sabedata si hotang dai baho asal pasahat ho aparul mau lihat ya gudang di ulot sadarion ima di parsar madua ni abangon ala rodo gukkodo jujunguna tu hami
alay di hamuna hasuhuto bolon. Tuktor sopi ke pihami nungayang markasi hotang dohot na ibaho dok buruna buhabe non. So ngon ido piharoa di posisi niya kaudota di bagas sadarion. Dito hamuna hasuhuto bolon. Molo tinangi akka di tikinang leot nung tataruhon abangon tu para dia ada persatuk kinani. Nunga las roha di bagas sadarion ima di bek kamutong ada niya bangon di persor madua nama di rokot di halak parak. Alani tung marulupulup situ tu mahita di bagas sadarion. Jala di togi hukamuna do dang molopir rohamuna kolon namar dongat tubu di togi hukamuna. Tu di togi hukamuna do dongot sapadamuna do akka sudema na khobar na liat na dulu. Tu songoni penungaeng di hamuna dongot sapadan namin namang hutun. Tuga marbun dongot sapadamuna. Adong doho upatu pahami songon karang bunga alay hubasada hami manak kining dongos sabadan nami di baga sa partikyanon asa song katani upasay manamadok asim may tusira bekamuna tongkima bekami songon ay niguda songon ni manhata seron nami asa songon nahata upasa manamadokon asa balik tang mapagawi natin na butabuan. Arit tama namar pada dok namar dongot tubuh jalau duk mahita marsi pauduluan. Madudu. Ataki upasa matu hamuna dongot tubuh. Namar habot ni roha. Di bagas sadarion mahita marlas ni roha pasangapon akarajan hula-hulata di bagas tikyon. Ima di permoding nilai nami di hari naong salpi. Las di bagas sadarion ma. Di pasahat tamu ada nagog tuna hulata. Di guari mon pulo di agama Islam di guari mon kenduri. Memang songonido. Ido. Mula tema. Mula petung songoni. Siya kami pemurun muna. Di haroro nami. Arong do hupatu pahami. Mula pe jumulan non raja di hula-hula nami. Na perjolo pasahaton di dok roha nami di pudimu mahamian non. Jadi arong dohatan ni nama tua nama dok asatit teman na natinopa hodong badas rumah otik susadia pabenannya keburu muna tuhat tema nama go kipas pasuna. Madudu. Kodi mah hata patujolo siya kami. Oleh ate. Di tungsong dia benuai akababa. Akka do tubuhku dihita na maramarangi hobar di haroro nami dihita na marangot tubuh na di luar ton las marohani bari las maroton di muna dia muna seluhuk na buana sutu pulun sibuk boti hami Oleh ate. jadi songoni ma dihamu abang na malo nami ala na yung pasahatun paru beritangan nami mahami tubuh na sutu pulun tamado hami mangido godang baida mama songon godang alang-alang deri.
songoni. Jadi amang permusik nami. Alaning Roma hami rajani pemuron na Bangkaol. Bet kamu mah godang na arang-arang dairi.
sonang buruma. Olok. Jadilah songoni mamang permusik nami. Lau pasahaton sipatukon nami mahami tu rajani hula-hula nami. Sidohonon nami dihamuna rajani hula-hula nami. Asa tunggimo tugula asimot tusira lau pakyam muna. Dalan nami lah mangurupihamu. Di pestata di bagas sedarion. Otik sesadia na boy upatupahami. Tuhat tema na manggoki pas-pasun. Matutu. Magundang na partusi. Jadi songonima dihita na marah merangi terlubuhi media umur sudah bolong. Beratung pe songonon nai di haroro nami akadongat tubum nang songoni akadiboruta boru bere ibe bere ni lupang kaol. Las marohani bare las maroni to dimuna dihamu bona sudah bolong. Songon nai do ina matua namon ubagok namar hal to mena dia kata dorobian. Oras madiamu bersutun nabi nama jalo nang soni mahami dapat upahon. Simukoti mahami Tuhan muna bersutun bulun sian hami lubang kaul boru bere ibe bere nadong di luar tahun. Mau lihat Mau lihat ma di tuatta. Mau lihat menang dihita seuluna nama ramarangi pinopan no putta si toga lubang kaul satu toga nai pos-pos do dongor peren nami. Boru bere, ibe bere, amang boru nami. Mau lihat madi haroro muna, kubere kami do belkade roa muna. Ro, madapotok kami bonan yang sudut ina ulon stormo tuon ni bapa nami nang ujubolo tapa perwati. Kubere kami do di haroro muna. Senggia matu hatta, nama ngaleon hai pasot do sadari roa takpan ro. Songrit nama tua, holi do sakali yang hitaro si sada ida. Hita secara ama, di sana ulon las niroa, di sana ulon
nang habuk ni roha na si suto do ita nang songon yakka mang boru nami songon nama tua toburor do hula molo arong ulon ni hula ni dengar do tumpakan hubere kami do balikan ni roha muna di nama dapotokani bona na suton sangge mama masuk tu altai tutiki nang ro disikka ni na pinato pa muna marupok kami asa gabi makan daula di walian sirun mak kata pahapanan turas na maita saluna ita betua mari jaga jang ni uru asa boi ita sada mangulaun las dero atuk kanang ro songoni mamakan wati on tiar horomuna ya kami wana do suton Mauliati urut tu Pak. si akka haroli anggidoli amang boru dong marparan alarong do percaparan na upar tuita namarang kesa tulong marpara do boru bereta alang tumakas do anak nilai nang ubotori tiga lenggon homa manggora percaparan diamu asai patuwa pati su tasong lima suara sekali Mauliati Pak, didok roa tersungonon. Apa duli? Nakani ngadong robur tamadok sungonon. Tamado aminya di lomuna ka baba. Adong di batu pahami sungut tudai nangon sungut cendramata. Nagpasaton nami tudai nangon. Ninna buruta nakaning di sipunao. Bahado amang bodo kenon nami pasaton nami sungut dison. Inna buruta bah dos ruata so. ate dos marota Oh, arong pagilon ng akamang burta Do buruta. do baruta Buruta do buruta. Ayo. sukunod do apalagi Alo. ka anak ni Sungut cendramata. Asarong ni ngoton ni denakon. Ima hata muna. Jiwa masatay matuha muna. Ngara dewi hami. Ulia mati kita. Mole ate matutu di tuhata, mole ate di kamang tulang na burju. Dilek kamu di hami pergelengom muna buru muna sangat. Dila marningok may amang tulang na burju. Di hari bulan nong salpu na marudang taho duday nang nawaholong yamyon. Jadi macay belgas itu tu rohanami diakka poparan di damangon. Nang songonon pasahaton las ni rohani day nangon. Jadi bane marohamuna diakka mo raja nami asay pasahat hami songono cendramata tu denang neholong yamyon. maule ate ma akamang buru di balkan ni romo nama bet Alana sebasa-basa itu hado sudi non hinorhon ditangyang ni day nangon. Jadi tamaro hami dinala pasahat tono benon nami ede burju ni day nangi. San kunci biasa babay. Standar, pria standar dah. Lang si patasalangan sa iriyan awanak naon. Ikaw ko lurat las niyari mola kumongkot geleng mo asa
ate mang pandaune dilululi sudena geleng mo oleh ate mang tuhoy namin nung di baguruhan lahat na bagulang olo hami anak mon selalu dong mapain tarilo nasongon ni dok tudamang nang jumulo oleh ate mang nung di baik ko hami anak mon gabi boy gabi boy yamang ino masadaro hami diulaw sadaryo mudah-mudahan ma tujuluan niya riyon lapsong nom mahami inom songoni mahata siya kami mulate Dilek kamu dihami sangat nak di parkeleng umuna. Tamaduhan melatih gudang. Marsob besapul jari sapul saya semua cucuk kami. Tulang nabasa. Iman abu terpenan songon palas nerwani dai nangon. Sang giat matutu pajang mamurmu inang naburju. Sang giat wari namang ingut lam hipas mo inang taruli. Asarong dongan nami inang ya mek paramon. Meniro-niro hami. Di partikyono satu julan niari bui martai sakap hami dos rohanami di nalao audio ninang tua kanarin mangihut songoni mahata sak kami boru mulai ate ma hata 70 sak kami pergeleng umuna mang raja nauli Nami. Di son ada nung di pasahat. Dongat tubuh nami songot jabar nami di hami nomor dongat tubuh. Nang songoni di padiju nami. Las di pasahat tu hami jabaron naing manyan mantor terhono nami. Tu lihat dalolo baik damang ma tortor juti. Itu hatta maulatin mang dita salu na namarong tubuh nang boru bere ibere sa tulungan marperen. Tusongoni ibe akabardabalan naupar sa tami po na sudut tuamu las marohamu na mamasu-masu mga itu kanano dita bay ma sa dari roha dita asaboy ubal ka sanon ulaw las nero at nangro nalao sa tasaton nami tuamu na dong at tubuh nami salu na sa tutugan na ipasos dongan ropelan boru bere nang ibir nang soni ma makalation diamuna saluna namak kahulon ngami munate ma Ada seruata mengelusi, ha? Jadi melihat ya Pak, dia muna buat situ bulut. Soalnya ada nung sipul ka di masa di tangkap perjalanan di roa. Terlangsung nabi situ nete, kalau ada bang masih situ. kamu mana jal Jadi semua ni Pak, ada nung sipul dia biak kana marhamarang di ruaing. Pinopar di sira dulu bangkaul. Nah dong di doto, ima di pasar roa hami, ima di pertuat di nyon, bapa namion sialani. Nama kami mangido son sitio tio tinahu ay tio binay panohada baik masitio tio tong las padu mo matu hasata Saludan kami oras ulang nami si Manula. Sarmatua unang arang marmen mea. Alang arade habi katulang na basa.
dia roromuna. Asarohamu. So ni mazozo nami, tuhamuna tulang nami, si manulang. Ulang si manulang. Hita na siya kuda sa luhuk na dohot boru bere dohot ibebere. Suang songonema nang dohot hanggi nami, dohot tubuh nami na dong di lau milon. Boru bere dohot ibebere, asa rapak maita, nalaw magalulu si Jojo ni pamurota. Suang songonema nang di hamuna hahanggi nami, hapartubuh nami, pinopar nuputa si rezoluan. Bahasa perdalam maita kamang, lama dapat pamurota, songonema songot Jojo siya kami, tulang marga si manulang mulai ati mak. Ala neng ro tulang nami. Baik damang ma, kodang panomono-monday. Dison roroho hami akka hula-hula muna. Ima di siala nong jumolo marusung lain ami siat tongani bagason. Iya, betul lah. Di siala ni apala di bagasa sadarion. Di patu pahamu ulaun sar madua ni lain ami nahina. Tu hami akka hula-hula muna ang kita saluhukna. Iya, betul.
basi dohono nami tuhamuna apala dikyon tung songono pedi haroro nami akkarajani ula-ula muna. Batung marlas ni roha mamu akkarajani boru. Nakiningan narong do di jujung-jujung akan tulang muna. Songon boraspir. Sika ni siluani akan tulang muna. Asa songon hatani boraspir masih dohono nami tuhamuna. Asa pirma poki bahul-bahul persalongan. Pirma tot di muna salhukna terlumobi pinopar nilai nami. Nong jumulumod dengan. Saya jomuk manang akka pangomongan tujuluan nari. Tuk songon ibe amang boru hatan na buhi terpesat tami petikyon. Songon hatan ni boraspir. Lasma rohamuna malihatema. Malihatema. Kerajaan Hula-hula nami ada di pasar tahun pertikit Tuhan songon nama doa kahatan uli hatan ringgan maradok pariban nami di sot. Songon ima dihamu pariban nami. Gabi pariban. Terluwi ma diakang nami nang diakanak nami dok boru nami. Di sonro rohami songon namangi huton raja ni hula-hula ta tulang ta di bagasan pertikianon. Ima marsialahon nong perjulu marujungolu abang nasormatua nahinan. Las dewek kamu ulaun na di bagasan pertikianon ima ulau sormatua. Las rohanami songon hami pariban muna huberek kami disadani rohamuna akkahamu pariban nami. Molotung songon dia benor diakka pajalang nami takang nami songon namang urupi hamu keluarga lasma rohamuna takang nami. Jala sidohonon nami songon hatang setuju masalon nami setiap bulan sebagading media atas nipat dingdingan pinitan yulut tasadarion anggia mahoras daung salu nakkan marhamarang gitu jualnya rototok kamu marsi bayring-iringan songoni mahatasian hami songon pariban di bawah pertikanon mau lihat ya mak Maulihatema. Asa marmula gabe na marmula horas asa hopang ido hami joto amang parmusik nami asa beka magondang mula-mula tu hami raja nami malihatema. Jadi songon ima asa mangaliat tami asa kulihat di hami jok asa lihat panggabian lihat parhorasa di hita salukna termobi dia muna raja di paburu nami dapat damang magodang lihat.
Pasu-pasu nama kami Tuhan muna. Gabi tulang. Naroha asa tur mangaradihan mulo kujo hamen non tur Roma na sila. Oh, so na pasatu dari taki yang itulang ate. Oh, lo Oke, gabi tulang. Coba jo kamu mah tulang na basa. Asa di pajulo hami. Jadi songo dia, ama mangkorahon hawan no pasato na kahula-hula nami. Batu. Gabi salah horas. Peribat. Jadi ya sama ngaradian non ti hamu kanak nami do boru nami, sosoni makka periban nami salu. Iya, betul. Mulo gorah kami. Na perjolo, tolu anak ni abang nahinan. Lima anak ni abang nahinan. Lima. Masuk. Termarjojor mahu di sian non. Nah, oke. Bisa. Oke, sima. Bisa Kabere namion. Dapoton namang naho partusi. Dapoton. Iyo. Tangan. Ya, jatuh. Jatuh, duka ulos ke jatuh. Iya. Tanda jumpa. Pahopo Pangkuaram, Mak. Pahopo Pangkuaram. Sini, soko. Parsagoma masaro tu pahopo sa nanak, parsagoma masaro pahopo sa boru. Ini dia. Si Parhan. Manak si si Tuntas. Ini si Tuntas. Oke, homo betul. Naruh pahopo sa boru. Ini si Uli, isi Rukarra. Sa boru sa kelek mo, anak boru. Naung sa rumah dua. Lain nahinan. Atau sidohonon nami. Songon na dua-dua do. Asa titima na tinopa. Gulang pangarahu na. Molo tong songon dia pe. Naboy tarbek kay marirupok kamu salu na. Tuhat tama namang gogi paso-paso. Songon nima sidohonon nami tuhan salu na. Maulihat Atong parmusik nami. Asa hupasahat kami perhitian di pasu-pasu tulay nami on. Na kaiboton namin ng pahupupe. Dapoton na hupartusi. Dapoton parmusik. Iya. Nyoma dua na sorti. Iya, oke. Oke, lanjut Pak. Mundur.
Mundur. Di Bapa na Martino Dohon, Parsagoman Sada. Bapa Martino Dohon. Baba. Na mangboro nami. Gabi itulah. Di son narong pasat kami tu hamuna parhidian ni pasu-pasu. Gabi itu. Asa songon nairo ni namba 2 manian. Asa ba tak pula di sibagading ma di dulu ni pangiringan. Horos mamuna marham ranggi. Ba tupahon na puta mulai jadi nabolot songon ni masih dono nami mulate ma. Gabi itulah. Boleh deh yang nabi orang boleh lihat tutulak dah. Para musik Oh, nami asa pasat kami uluson sabi kau monopartu siya mang. Iya. Berek, Gabi itulah. mahua. Isor pisada? Oh. Molope, tuksongonon, diharoronya katulang, las marohamo ate. Atong dohonon namin songon nidok na dua-dua, asa balga tiang ni Ruma, gajang tiang ni Sopo. Nunga gajang umur nilai nahinan, sayo gajang ma umur muna akan au poso. Matutulak. Songon nami pasahat. Rapoton permusik nami. Horas. Horas. Oh. Gabi itu. Tinggal tutup saja deh. Tuh, iya. Baru tutup. Horas. Horas. Nakining nga di paturang lain nami buru namin yan bahasana tulakam. Alay kami pedo non nami dok dang jadi ulaw non tupa iya so marhite-hite na pabenan panuturyong mo diyak ka iboto namin ang bere namin. At to ngalan ni marhite las nirohan namin. Molo petong sungod diyan na wutarbek kami ang buru las marohan ibadan las ma nang rohan kordimate. Sungod ni masidon namin ang buru. At tong permusik nami asa upasatami las nirohan namin tuwa mang buru namin. Dapat ton na hobarto si. Horas. Horas. Ala hata mo jatuh kahula-hula tasaluhu na asa manigor lanjut nya sonar ng gabi duha lijong tok hula-hula ta sonari ma siyang nyari. Ajari sokoni dia mau tulang nami. Ala dua heli hamu katulang na basa. Hamu pan-pan na mamupus. Jadi mo nyari nami be tong do hamu kerja nabi. Siala di orang songon di beri bakon. Unang gabi dua heli jong-jongan noto. Bau bulan-bulan tahun tulang tahun. Toy man si kalia mek waro hamu na tulang. Disi.
Ah, olo. Oh, itu. Olo. Jadi songonima. Dihamuna. Bona tulang nami. Bulan amak. Siboro. Bolotong penwaing. Akatulang. Di pasada kami. Songon. Pasahaton di mana niari nabi. Markasi madulang. Bagido kami itu amu. Yang napola na mangurisa nga muna ke raja nami. Alay, unang gabi duhali. Morok do rajaon. Sialani. Tama kami bagido itu amuna. Ikon pasaton nila humanyan. Sonari. Songon siyan bunan niari. So ba? Songon na mga lahata. Tu rajay. Ima. Cibro Siboro ng songoni si Hite. Siyan kami muna suton. Muli ate. Dison rohami songon na pasatok pasu-pasu tuhamuna sa luhuna. Gabi itu lang. Batuk songono penabuhi tarpatupaham tuhamu kabira nami. Balas marohamuna. Saya tugas dana kami dua muna tujuan narion sehat tamun sa luhuna kabira nami dah. Gabi itu lang. Kabira nami sa luhuna basongoni masih dono nami. Asa pasatai pasu-pasu tuhamuna. Jadi dia mau permusik nami. Asa usaha tami ulus pasu-pasu las dapat terdamang ma naho partusi. Betul tuh. Tangan, tangan. Nabira ganu pati. Jadi sidohonon nami, pangiduan nami, asaris poholon nami, akalay nami on, nang doho akabere nami, inarohan nami, Roma kami mamoholate. Sungon ima, Idok roh namin katulang sungon umay. Bolorong na pinalo sa soto muna sungon tabani dalan ni Tangyangi marudong po na pinasak mo rin hata sungon hata pasu-pasu sungon naman ipuli. Mura idok kami ito hamong sungon naman ipuli. Asa roh kami anon sungon na mga lusi di bangkatayon ni Dok Diaron Rechay. sungon ini nawang buru, Gabi ito lang. gabi mahoras. Atong dihita sa luhuk na, hita na sa rombongan. Terlumoy ma ng akay ng nami baba nami. Manang pinaburo nami, tuturo nami sa luhuk na nahudapot nami di son. Asa tadok panipuli ni hatata, tuwak ka ibotota. Mauliate. Laya namin ng iboto nami. Gabi ito lang gabi. Songon ima ng sahat, tuwak kabere namin ng pahupo nami. Di son, nung amarpungo hita marhite-hite. Ima parsa rumatuan nilay nahinan. Ima ito katulang. Ala ni huberek kami dia kalas ni roha muna. Kami pe ngalas roha nami. Marhiteya kamang buru. Naung sahatak kahubek kami marhitian ni pasu-pasu. Songon ulus si torok rabu. Ang giyak matong songon hatan ni ulus ido non nami tuamu. Gabi ito lang. Gajang madihamu barita gabi. Gajang manang barita horas. Horas mahamu diak kahajol maus yano 17 tahun. Pasu-pason ni Tuhatta. Atong nagkajang bidohonon namin. Pahit di tabayak kaburu namin nun. Asa binangan ni si Hopig lumas bunga. Tusanggar maaporik tulubang masa tua. Asa sinur mana pinahan, gabi mana niula. Horas mahu di hajol maun. Horas ma di perdalan-dalan. Horas ma nang dia di huta. So ngonima hatan na jepe sinur nami perhitian ni pasu-pasu di tabayak kaburu namin. Mau lihat ya. Kalian don waingon. Oh gabi Ala lang. di huton nyodo berenami mama parhado kesatuan toga si manulang silamil CS. Ba mo lihat ba? Jadi di son rodo hami, Mo lihat ba rodo nagtulak? hami inang ima sian kesatuan toga si manulang laumil CS. Ima di pertua ni amang boru apala di bulan nang melewati laos di bagasat tikyom mainang
ni amang boron. Alani Matutunan tulang. dison adong kesatuata nunga di botoho om manang nasongod dia. Siasi marohani Tuhan tutu saya simot tu sira tonggi mot tu gula gunahonommu tujuan nyarion. Matutunan tulang. Jadi siasi marohani Tuhan saya lam tu sada na mahamunan saluhutna pinopar ni amang boru nang jumolo marujungi. Songoni mahata sian hami sian partogam na adong di laumil seson moliate. Mulai hati mana tulang. Pero betul tu arong nalorong ni beriban nami. Wah tulang. Asik Jadi songonima amang buru Ayo. mau cara hulala siak kami upasantay matuamu mau lihat Mau lihat ma ketulang na basa. Mau lihat mari Tuhan, mau lihat manang dihita sa luna. Terlupa bima dia muna raja ni ula-ula nami. Nakaning dia roro muna ak katulang na basa. Nung nga ba dia mulidok kami, dia roro ni rajay. Alay, ak raja nami, raja ni tulang. Dia roro muna. Las dibuk kamura ro katulang. Son, eme na marludu, na ulo marludu. Nang songoni moras pir. Siyang kaya matutu, marludu banggabi, marludu parahorasan. Songon hatamido katulang pir pokina, baul-baul persarongan. Pir matutu tordinami, diami akka perkelewuna, julu-julu ma akka pasalongan. Akka tulang nabasa. Las di wak kamu na wak katulang, songon dilan ditangyang muna. Ima songon ulos, dagatsak sitor rapu. Siyang giya matutu songon tanging umiyak katulang na basa. Siyang giya matutu, gacang berita gabi, gacang berita horas. Siyang giya mason, rabu ni uloson, rabu ni uloson, songon gorang ni pinopar nami, di budan ni tangyang ni akamuna, akar raja ni tulang nami. Tung songon ni biyak katulang na basa. Neng Roma hami, so na manopa kerajai. Polong tung songo dia be, songo dalam ni sopan nami ro. Badang 10 jari-jari, per 10 si bajujung. Las maruhani bar las waritor di muna, dia muna saluhuna raja ni tulang nami. Arong hatari nama Tuhan nama dok, dang sudat ina budung ala sejadi balia. Dang sudat rohami, barsoba tujulumu. Ala sebenun nami suskia. Saudari bek katulang neng Roma kami patutur tulang ma aka berjan muna. Sonia begidon nami. Amang nawalong nami. Ala nang sipul di pasar. Raja di tulang nami sungod dalan ni tangyang marudup putahan bergelulong na. Tamama amin ang lao. Sungod na manubar rajai. Baidamang ma godang soba de batay.
pe di son kita adu karena patakok hula-hula Matutulang. las marohani Iyo. badan las marohani todi narohanami songonima dihitak kainang di pangido bang burut tahun di sol mahita di patakok na sida sa di jalangi hita te las marohata mau lihat bang Iyo, buru makatulang. aduh spirohanami Jadi mo lihat Laksanaon tulang ang katulang buru. na basa. Yan lang na pala bang uruy sa ni kerajay. Alay wawe ng kerajay namin isong ni majuharwa tikina. Bulutong kerajay namin. Bison ano sungon na pasahaton. Sungon dalan ni akapuda na ni pasahaton mi. Ito na binugus mi. Ready do habi ang kerajay namin. Alay siyala ni kerajay namin. Bulutong pesong diyan no song soba namin marunong perajay. Las marani badan ras monitor di dirajai Tuhan yang kabar guling muna tagyang muna ido kerja nami dia meme muna ido seluna dari bayu tu tami habwa kerja ni tulang nami songon ni bagi nami Tuhan muna tulang nami mau lihat emang alai penting do kami yang bawe non isipak kami here duringan jadi tuh mak alanan na nene berwina mari bek kami so pasata mi Tuhan muna berwina songon ni pasaton nami mau lihat emang buru nang jadi- sohurok kami ngator di dulu ya mang buru mau lihat emang buru Jadi songon ni mang mak buru kucinai pasat pasak kucinai dia kuci Ido pasak kucinai oh ido yes ido Tuhan mu jatuhnya oh lo ido hidup ajari songon ni mak kari pasat tami be kucinai ulalaka tulak na basa kari beri kamu bira di bagasan nayat ido akaulan ebi na nahalamay na di situlang ido jadi songon dia baka tulang song sopan nami katulang na basa maruput tu amuna tang yang mulai do tulang da never hosok pami hami kabar keleng monon rumah kami songon apa satu sopan ihuna songon dia begitu na baka tulang mau lihat nah jadi songon ima las rohani akatulang tay bay tersoba mak tuk songon iba tulang sopan nami pasak mak turajai ido las maroham akatulang na basa tagi ako kamimu doko baik sudah unang gabi ya biro par naruh hitaw studio unang macam-macam wow bah jotong asal isau terdusu dia ka bagi dua ta bagi dua muroda ini puhoro bahoro na pinupusna ini puharwa bolo makna mi gabi tu puhoro bain siuk katulang tay ilo kan tersona tebo tertangi yang ibe terhok tu ketauhidan oh ini mereka ido bolo saut ni akka meme ni akka dia tulangi ba narohan nami Roma kami pasahaton nate asa songonod da akka ito ba nakining alauloton tapa sa dialaman ba anon homa mga luludik kay na lupa mabagak pasaha madiroham da sa tabi sa tulak Songonima. sa tabi sa tulak ah ita do surata iya nato sila tikiro mo tuha unang gawi hami anong marutang tursi patupaw namin yan hupar marupot sunto na ulat ni nabi ito alayong masok pakoron mulutong piso kono dia ka pakoron na tulang na basa marsopa kami sa pulo jari-jari pasapis basusok nauli no nabi ni tulang tuha kami parkiling omon alay siya niya katulang na basa mulutong dia muna tulang na basa nung alas rohan namin tung so alas jalan kami do bagi itu tua mutuk tulang songoni do hitara dia songoni patulang basa toy para musik nami ala na yung pasipulon nami maulon nami pala di tikyon ido na dua-dua tinahu ay tiyo binatu panguhatan badamang si tiyo las badumu tu hasahatan dapat to Tol wali na
Bolotong peri sada rohamu di roh nami. Nungalas roh nami asa sadamu sopaun nami. Songoni mabegiduan nami akka tulang na basa. Gabi. Aja song di Dihita hula-hula si Boro. Asa rapat mengalu si hita jojo ni amang borota. Terlumo ba dihita peparan yo puta toga si Mamora. Purba girsang manalu. Suang songoni dot. Dongas saparan nami habiahan. Suang songoni dot dongas samudar nami. Asa rohi takap para sidoli. Asa taalusi jojo di pamorota. Iulauta sadario. Roma moka para sidoli. Ala nungasa do gora-gora tu hita na maragowar hula-hula. Ima si ide. Asa taban mauduratta. Jumolo mahadolita na kaningan. Cibro, Ciboro, si hide. Jadi raudur do hita masuk. Di hita maraga si hide. Nang songoni. Jalo,
Abuan oras bir, doh eme nambar dudu. Tangi man tuh mata di batator na miguton. Asal pardudu babang gabi mardudu perhorasan. Di saluhut na yauna kaya nakon nami nabi na dunia amboru nami na. Do oras bir. Huwag kami na kitu katulang mo. Asa pir mapok kinabaul baru pasalongan. Pir ma ator di mu luju-luju ma kapanamautan. Matutulang. Matutu hatai hazataban upasatami. Tudungan nami nasionan. Mulai ate mah di bunga bulon na pinarasangaban. Matutulang. Ison amang boro na boro rohami siya sidik kalang. Gabi tulang. Tungpe torok sopiga hami na boro siya sidik kalang buhabe nun. Yan. Torok do hami hula-hula muna siya sidik kalang alay berhubung. Masih acara to baru tunggudang dobe akatodong ta nasubuhi hadir. Gabi tulang. Gabi. Terlumubi mamang odopi ulon ni amang boro namion. Iya cara kenduri 100 hari ate. 100 hari ni amang boro nahinan. Ada orang sui pasaha, dobe kasih pasaha to nanti jahat aku sawotik. Gabi tulang. Gabi. Sungoni makkale akke ito do na boro nian las roha ale lungur roha. Ilungun ni roha lau amang boro nahinan orang tuata menghadap Allah Subhanahu wa taala. Alay las roha. Boy tapatupa ulaw na pasangapon na torasta ima itikyon. Matutulang. Uhamaw lati kami doi tuhamuna boru do sudena akalaiku na tutur itikyon. Matutulang. Pesan siya kami tulang muna na siya pangguruan dihamu sa luhu na akka lain nami manang pebere nami bubus ni tudi nami. Gabi tulang. Hanon hujuluan nyari se songon nidok ni nama dua matutuhamu nakkale sada songon deyo naik unang berdua songot deyo tuang. Ano kujulan nyarion asirohani Tuhan. Asa lamu tunggajang nanon umur ni naboru namion inong muna nama Tuhan. Lau payuti hutamu asa adong mangajara-jarai hamu. Ano kujulan nyari. Matutulang. Tarsingot tu amang boru nahinan. Mudah-mudahan atong songot doa sebagai anak yang soleh. Alana kita dilahirkan di kondisi Islam sampai dia kadongan, nabi dan kepercayaan, molo dihami Muslim. Ijamata ibnu Adama in qata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyah, au ilmin yantafa'u bihi, au amalan soleh. Jadi tinggal hoddo dihamuna akka anak-anak na soleh, boru na soleha. Unang lupahamu manam yakun amang boru nahinan. Asa anggiat dilapangkan kuburnya, dijauhkan dari siksa kubur, dan semua amalan-amalan baiknya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ima songonan alak ni bere nami nakaningan situ. Las maro hadisi. Jadi di sope amang baru. Songon nakaningan songon huti-huti ni natulang muna. Ima songon eme namar ludo boras bir. Sebirin ma boki baul-baul persalongan. Birin ma to di muna saluhutna jumuk manang akka pasamotan. Pai ma sope kami ulus songon ulus nagajang jolo hahadoli nami ma di partikan pajumulo. Songon mata sakay baragasi ite mulai ate. Matutulang. Koron narehai bolo sian si manulang nunga di badan lebih sapu. Jadi ala ada tuh baru. Dak kubek kami do benarehai sapi dua ni naporu tahun. Ala di sepuluh baju tapas hati baru pengen rasa ulus panggabi. Gabi tulang, gabi. Ah ya. Oh, songo sapi tuan ni dari nama. Jadi songo lama. Gabi. Di hamu naporu nami. Babua nang sirak ko nang poru nami nang batu dologi. Di batu wahami do di son ulus sapi tua ma guarna. Asa mana-mana dua mau di sel hutan kapo paramu. Las diur papa delim tuar na langiut. Asa tipis sah pal na peo na bosa tabi ulus sapi dua tuh lasma ruang di badan do tor di laporula. Ulus tulang. Baik mak ulus mak. Hidup. Iya. Tembak tulang tulang. Jalan. Jalan matutu jalan tulang teh. Hidup. Ah, enggak, udi baru ngamdau, enggak kan? Nah, baru oke. Matutu jalan. Aja sok lima. Hidup. Ya, masuk ke situ. Ah ya. Jadi sok lima ala huwa kami do ulus panggabi. Dan namin martangi atau mata di bata di
kemudian ni amang boru nami nang betul dulu. Gabi tu lang. Asa gayon. Toro mari bertuar tuar nang mangi kawaparan ni amang boru nami on. Pasar hulus panggabi mami tuaka pere nami on. Pada bang majolo musik nahu parti. Tangan, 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 tangan. Iya. Baru lanjut na musik. Sada ma tu pahop pusi anak-anak, sada pahop pusi boru. Jesok ni bari para musik nami. Ana pa satu lus panggawi mahami tu akay anak kon nami on. Padawang ma musik na ho partisi. Sada pangalan na buru hita huwa mang borok to. Kami pesongon ido amang boro. Gabi tu lang. Rodo kami siya sidikalang. Itong torok so piga peso katakunak kani. Nalaw pasahaton. So perhitian di pasu-pasu di ulon ni amang boro namin sa dariyon. Gabi tu lang, gabi. Talang sukumat amang boro. Buhay lang. Naparjolo. Huboto kami tutu 10 matubo niya mang boro namin yun. So nakaning mapardalan na. Itor anak niya mang boro namin na 5 majo parjolo. Oh, di baru. Boro huwag kami ulos perhitian ni pasu-pasu. Tung tipis piyon. Unang iberek kamu tipis na ala naon ulos mangulos idagi. Ala tuhat tado ang kunang mangulos ito tita. Jala napasaut to pasu-pasu na tuhita sa luho na. So katanin na matu amadok. Tipo tiang ni sopo. Gadyang tiang ni ruma. Kung nga, gadyang umur ni amang barunahin namin nahinan. Ug gadyang ama tutu umur ni naupos. Matutulang na basa. Ison upasata mi ulos na gadyang ulos torok rabu. Asa ang giyat ujulan nyari. Marbarita gabi barita horas hamu pinopar niya mang baro namin. Gadyang barita gabi, gadyang barita horas. Pasok-pasok ni Tuhata, nomor 2 di bata, hanok ujulan nyari. Matututulak. Nagpasatom mahami na malo namin ulos si Toro Rabon. Baik kamu menahop para hosi. Roma mo mga rab, ulos mo na. Iya, tarik!
ni amang boro namin nakaning nalime. Tumoru, masuk son. Idea. Ulo si daging doang go ulo son Iya, angko Dok. napasahaton tong do Tuhan ta Allah subhanahu wa ta'ala. Molo tung songoni pion lasma rohani ito namin sa luhuna. Namalo namin lanjut. Ba mo si ini sa ipasahat kami si Toro Rabon. Iya, tangan. Iya. Iya. Berbalik. Opung muna hinaan. Ngay tiyo po ko na pesan siya kami. Ikot jujungom mo, tibo songon keturunan ni Opung Mon. Ikot toho maho si tiop tongkat komandan. Ikot pimpinom mo sude adik-adikmu tubuh ni akka amang udah. Matutulak na basa. Ito sude ikot papungom mo tanggung jawab na besar mo tiyo. Alana, molong kata tiup sa datang mo jawab ikot toho parwahonot ta. Matutulak. Kujulian nyari. Jason Aripe, ipasahat kami matuho ulo si Toro Rabon asa agiat hujulan nyari. Torop pitu di rezeki dibuka oleh Allah subhanahu wa ta'ala tuho. Asa gabi anak si Tiruoko, anak si Bajoloon, anak si bulang-bulang ako di Juloni keluarga ni Lubang Gawan. Matutulak. Nung sungo ni pihatan na jepet, ba maulihat ma pasahat ulos ni Berete. Ba musina. Iya. Soras. Adong do PHP tonunan di pertugon amang boro doho ng mahata di hamu tadda mahamu tutuan nak ni raja nak ni tuan siulah do si boto aturan di zona amang boro di hamu na marang gihuk parohaw kami di parorot tamu do niyon tubuh ni hahang gimunaon buru ni hahang gimunaon toho matutusongon ni do nama tua saduduk dakana saduduk rating na rungum ng ibulong na si seda hasuhutod da peho dihilalaho amang boru maranak songoni ng marboru si seda hasuhutod ka amang boru mauliate madiho sedilet tu madiho di kecang ni umur sehat pamatang muhanok julon nyare amang boru na lapat uray sude niyon pinapar niya hangimon ima pinupus nito dinamion maulo tung songono penon ulus na gajang si Toro Rabon na butar pasata mi dihamo amang boru lasmaro hamuna so tung manarita pertudiam muna tumpe manarita daging muna amang boru suang songoni doti ho na boru ito ni amang boru naminan ho matutusi loja di ulon ni amang boru namion isyalani lasmaro ham sehat mawanok kujulan nyari asa si molo yajar sudah pinopar muhusugo nyari nalaw pature-ture ulon ni akka hula-hula mo. Moro so katakulak kining moro tung songoni peulus na jepe na butar pasata mi di hamuna na boro do amang boro. Lasmaro rohani badan, lasmaro rohanitud di pasu-pasu. Matutulak. Namalo nami. Neng pasahat ulo si Toro Rabon kami. Bay namang nari. Saliro apa? Sali. Soras. Mauli ate mamang boro hula lanong sikko besyak kami si boro. Ya betul lah. Di Partikyanon
nang romahami itu song hula-hula muna ima tulang sihide. Jadi jumolo ma sian anak hulosok kami. Iya, Tiga anak tenak kaning guru, 5. 5. 5 ma 7 ma 5 sa. Oh iya, 7. Anak tuguni. Zot. Ang baru namin nahinan. Mau lihat ma. Sony be dia muna parmusik nami. Di saud na laho mga penulos mahami tu paragalengon nami. Badamang ma alahami sa kubang nakaning hula-hula ni saud dairi do. Badamang ma godang dairi. Baik. Iya, dapat tuh. Iya. Baik pada tulang. Iya, buat Pak. Buat. Iya. Iya. Coba. Musik nami, totong mahami nila mga penulos. Asa badamang ma, dapat tong mama, namalo nami. Jadi mau lihat di Tuhan, mau lihat marang di tasalhuna, tarlu mau wimedi hamu amang baru nami marga lubang kau. Gabi tulang gabi. Anggo ulos amang baru parhiteat doi. Songon nani doni nama dua do totong dohonon nami. Si molo tuk kami pehula-hula namang uloson alai on debatado anggo nama masuk-masuk. Songon ni mahatani ulos nabu pasat time itu hamuna amang baru nami marga lubang kau. Pasat time itu hamuna haduli. Mau lihat tulang na basah. Sian nanop, itu sinopri. Olo. Jesong ni ma. Sada ma urusor tuyu boto nami. Opak naibek kami nganana. Zot. Olo. Iya, opak naibek kami nganana. Songoni ma. Oke. Tulang. Atur Didok rola songonom mai. Coba jalan mak kodang na tulang. Di hamu par musik nami, lawan sa tulus penggawi mami tu kaga anak ko nami on. Badamang ma musik na ubat si. Iya. Di pasaur itu ko sa. Soras. Ya tersubur papanabian lomak ma nang pasalongan. Tuan na menguton, di hamunan sa wana suton. Tubuang paparsaulian sa Roma akapanamotan. Matutulang. Matutualani hupasatay ma tuhamuna boru berenami. Na bariban namin. Gabi bariban. Ala di ibuan hula-hula todo hami kageleng na mangihuton dia kaulaut tadi bagas sadarion. Iba par saurma tuaun ni amang uda na nahinan. Iba Jadi di sana arong doh di batu bahami. Songong gatin iboras manang karang bunga tuhamu na po na hasuhuton. Bolo tuk songon ibe. Naboy tar batu bahami.
laho mangurupi hamon hasuhuton manang abang udah nami. Las marohani badan muna, las marohani todi muna. Songoni mahata siak kami akabaribamu atau mapenokku. Halus kamu mendodingkan. Mau lihat Maria Ambo beriban. Musik Jalo, nami Pak, ada musik pada kami si pasaton nami. Idea. Ada kabariban nami. Ah. Manang komuna. Dos ramu Manjalo. Sa beriban sa. Ah, sini. Dos ramu. Pero. Iya. Pero. Hey. Beriban. Naiparhan arisan di purban arong itu atongan iku taon. Oh ya, tapi itu major saya major. Jadi contohnya anggar dasar natawa ini tusok kamu dan dua. Di sini. Jadi songong manang dia bibarakna TV sapalna di partua ni di nama pasau-sau tamang boron lasma ruhani bada doktor dimu. Asa osim mai tusira tong imai tu gula. Sisi kotawa ina ulang-ulang pangaraw na otik so sa dia pon tunggurang ma dia. Tulang. Kaya mak pasalang mak. Ya song di bali hitak kana number 2. Mora adong lepet orang sikop. Adong lepet orang sikop. Bolo tu pekat tulang nabasa katulang nabasa. Holat tanga marsoba hamiro. Dalam mendapat kamu na. Kerajaan tulang nabi saluna. Doakan tulang nabi. Songon hatani nabatu ido nabandok. Dang sudat pulungin na. Alas jadi balia. Dang sudat rohami. Mendapat kamu na. Hamu rajani tulang nabi. Alas ibenos susadia. Tulang nabasa. Oh loh. Ayo bawa tutur ni ulau nos today. Gabi sohui kok mata siro anakku. Dang boy di gangguau. Raja nami raja ni tulang. Neng rumah kami marsoba. 10 jari-jari pasti maju. Bawa tuh songor dia bisa soba nami. Las marwani badan las marwani itu di muna. Dia mu selalu na raja ni tulang nami. Gabi. Tulang aka tulang. Barika kau barisa muna asaru kami marsoba. Amang nama lo nami. Dong sikop. Tulang nabi lo na tulang nabi pasato dalin di pasu-pasu. Bara dapat tu kami akka perkelengon na. Tamaro kami naik kolau. Iba songon na mano barajay. Tung songon dia bedalin di sopa nabi. Saya tangiang ni rajay hula-hula ima. Baru pututone ape baru ropon. Tu si majujung nabi. Raja nami rapat nami. Baima.
Gondang Sopa di Batai. Thank
kuala si sada kuci do hamu adi boto hamu do rai. Wah saya di mangalia pahami jo perjulu kusine songon dia do tulang. Oh songon ma. Anana bolo hopung nang dibuka si menulang nakali. Asai buka benar hopung ini masuk tulang. Tang mabuka tong bebolo hami. Ada dua dituri laporan baru hami mabuka. Songon ima. Iya itu pasti. Berarti langsung ma. Langsung ma. Songon ini oke. Ada songon marubusna. Bolo zabarina kari sada pasarwa mami. Ali aku soba di humu asa sada tak yang nabi. Oh seram tulang. Sada tu si boros sada tu si bro. Berani me tulang. Ngadi berani hami. Berdalam mabaka baca. Oh lo jadi boleh hati pak. Jadi songon ima dihita. Tulang. Tung songon dia pe. Songon deleni soba nabi berluput tua murah jadi tulang nabi. Si bro, si boro, si hite. Las moro di bar las moro di muna. Tung songon dia be di haroro nabi. Songon nama jalan raja songon ima bigilan nabi katulak nabi sa. Berangkat mehita, perjolo mehita. Perjolo matu itu. Oh lo. Oke. Iya. Baru berdaun tuh si boro. Si boro. Tak salah nyon. Rapak do, rapak seda unak saya lima raha. Ilo nga, baru tu si hite. Si hite baju apa tulak tu jolo. Ono nga, ilo agak mulai ate mah katulak na basa. Tung songon ibak ka na binusun. Unak saru baru anak sudi. Ilo karung sada terus sudi dak katulak na basa da. Ilo ya, babak bisa lah kupat. Perbusi nami. Ala nung kasih kok kami na berhulu-hulu parsipadianan. Ala nido di tinahom ituin na bina itu bangunan. Dabang masih tio las perum atau hasatan. Iya. Jatuh lagi nama kau horas. Iya. Horas marina saluda. Non noeng song sipanganon. Do sino mo naradi di jolot tayo manapangan. Ima debar nakot mata ni oron. Siala niya kerajaan nami. Siya masongon niro ini nama tua. Titin natin opin na gulang-gulang pangaraw na. Bolotong pesongon na tapangan biari sa derion. Sa ito at na mga liyaw paso-paso na. Si Bobote kami siya namin po na suton muli ate. Lihat kamu tu pergi bodoh. Oh ma, asal rade sudi. Au rela dak do dak mangan au asal ma pergi bodoh dah. Itu dah. Ano lah si pelon, kurang do besok kurang do pergi bo. Saya 2 tolu 4 5 naik, onom. Onom sebelum suruh pemudak. Baik 5 naik na berkibo 5 naik. Ono pabe. Tapos saya ni. Olo. Tu berkibo. Apalagi tu bersuli mo kubutong-butong do san oddo. Ay. Iya. Buma tu sobre. Iya. Atop itu. Iya. Pasak terus. Iya, itu.
Ebek kamu jo sayur jo tu parkibo to. Bese kuring-kuring di alang nih aku abang jo. Posuramu dada. Posuramu. Rodi nih, ro. Lihat kamu jo tu parkibo to jo sayuri. Mauli ate manang dihita sa lupna, terlumobi ma, di punguata di bakasatikyon, ima punguan sa rumah ni bapata nong parjolo tapaborhat. Betul tu kerja nami. Alanima terlumobi di habuna, abang nami ang tua nami. Betul tu. Secara khusus, Akka bapa. abang Pak Uni doa akang boru nang dison akamang tua, rodo hami akka anggip na adong di hutata hutasi talmak dohot siyan si malulong na jagar. Boleh betong songonon abang di haroro nami dihita na marahamarangi boru bere dohot ibebere tung di bereko petor sopiga hami di sonmai kebetulan di boto hodora abang budang akka ulau marnabut na ringkat di hutata. Betul tu. Alay bolo petung kami ne wakili di son nong di som mauhum di akahitan na marhamaragi abang da. Gabi. Jadi alanima marhite-hite di parsarumation ni bapatta nong jumlo tapabor hati. Di son roro hami atong patuduhon ima nasongon dohot dohami tur berduka cita di parsarumation ni natorastay bapattay. Abang akang di lalaroha bolo borhat na tuat-tuat ta siya julunta. Apalagi borhat tu paredia na parsatok kinani. Dihilala roha ng trabeso pojot jala sorat roha ng pabikirata. Unang manyan sirang kita siyan natorastay. Betul tu. Alay suday nay songon hatan ni dibatan na madok bukan rencanamu. Adalah rencanaku. Suday nay sakak ni dibatadoy nang diatur tuhat taro suday nay. Betul tu. Alanima marhite-hite di nong tapaborhat babatay abang akang nang songoni di hamu akang magtuan namin sa luhut na. Betul tu. Para dulu. Ang giat ma asirohan ito hat tadi bata
Marhite-hite tangyang ta. Tanumbobi mahami kahanggip. Boruta bereta do bereta. Anggiat ma tumibu tarapun rohamuna. Marhite-hite sian haronami abang. Akang tua. Adong do hupatupahami. Songod dalan nami. Madok maulati Tuhani jala. Tadana darohot hami turut berduka cita. Di parsa rumatuani babatay. Atong bolo betung. Sosadian non abang akang amang tua. Nabuhi tarpatupahami. Asa nabok ma songonan ni matua. Asa titim ma natinopa. Jala hudong ma leis ni rumah. Bolo betung otik susadia. Nabuhi tarpatupahami. Songod dalan nami martangyang duap tutuhat tadi bata. Anggiat tumiwu tarapul rohamuna. Saya tuhat tadi bata ma. Atong namanggohi pasu-pasuna. Atong bolo betung songoni. Diharon nami abang da sutung menarita bedamu abang da. Habe non partikian do naman Tuhan abang da. Jadi tangya marstangya kita. Sanggiat boy. Si toro nilakana. Si toro rating na rugum manang bulung na. Torok mahamuhahan nami. Torok manak kami ang gimuna. Jalat say lam rugugum ma nang akka boruta. Untuk boti ma hataki hatadabadoy siyan hita hutas tanak. Amin waing ro siyan hita na mardong at tubo. Doha muna bona hasuhuton di bagas sa tikion. Masalas dorhan kami. Pritika muna huber kami di son. Kamu akan marangi kita akan mardong at tubo. Namarsialahom matutu dia kami minggu-minggu nang salpui. Nang parjolo marujunggolo imana tutuata siya tong-atongan ni keluarga ta. Marhite rohamin waing. Dong atu muna nasialay parira. Nasya sempak nempu isom mahamin waing. Nunga belas rohanami hujalo hamin nakin. Ima parjabaran napatuk hujalo hamin di bagas tikion. Agia matutu ka ari-aring ro. Jadi dapat Tuhan tama kapasu-pasunai. Tuga bena aka nani ulamuna to horas na hita jolma. Saya sehat matutu na tininggal hon na tudatay. Suang-songoni mah hita nasa bona hasuhuton. Adong do dipatu pahami na sopola sa diai na dohot dohami dohot mahabuk ni roha di sialani patu pahami di son otik so sa dia bahala so kamu may dohonon nami mason hatani si tua nama dokon si titik men na siopa golang-golang pangarap na tung naso sa dia pen nabutar patu pahami segorang ma pinasuna batu tu. Songoni ma dihamuna keluarga berek kami di sana Opu Jamal do melo Iparduman open opri saya ningok ya dok. Inang udah malu kami madok luar biasa. Idus ni rohamuna di ulas sadarion. Jala di haroron kami di tikion ima marhite naung jumolo moding amang uda. Dapat matikin na sonari ulaw na kanduri 100 ari. Jadi hilala kami jala parseliok kami do sa lilingon di parsaoramu di pardomuan inang uda. Di natotok ko manuan adat. Dang lupa ho dia ka parsaoran di adat di pardomuan jadi di haroron ami di son ami hita na marhamaranggi doho akaboruta modutung peso boy dapat rosude alai baritai takas doho baritau kami di hutatta titikio na inang uda doho yang kanggiku amani parhan do sude paraku amanopri doho nang dapa inama nabuhi hutat dahami ate ima doho buari hami sudi hamu las rohan ami di ulau sadarion asa anggiat tu bidan nyari lam sadar rohamuna paparani amang uda inang uda di son marsi tukol-tukolon marsi amin-aminan baik dia kaduk ni roha dohot dia kelas ni roha ima songot tangyang siya kami na adong sian perdomuan sian akadong akutamuna walutung pianon inang uda mangurupi tangammu hujalak kami ho sayang gia ma di pasu-pasu Tuhan ni asa tongbi itu gula asim tu sirap patupamu tu akan narikoti tu joluan ni arion Idok na dua-dua si titik masih hop golang-golang mga rahuna. Mau tunggu si sadian non gat ini transbungan namin tu inang uda tu keluarga saluhuna. Amat tadi batama tetong manggohi pasu-pasuna. Betul. Saya tabay dong siap harlawan natin. Kami dongan sa bulahan amakmu na dong di pahlawan. Betul. Tajuk karapan lamaraja leraso dohot lekabrun. Di bagas sa tikyon, molo petoro sopiga hamin arwak itulang, do di keluarga, mungkin adong makendala, adong mohon di ba alani kendaraan na so mencukupi. Jadi mungkin gudang tongak ka na mangirim. Jadi kami di bagas sa tikyon lasrohan namin mangida hajong-jongan muna, mungkin keluarga namin na dong
di Tikion masailas rohanami. Las ni rohanami adong hasadaon ni rohamuna. Jadi di son hami ngadong diuru niya kaburumu beremu nang hamuaka na mardongat tubuh be. Jadi mulu hami madong natulang dok di keluarga saluhna di haroro namion dang namar duka cita hami. Kobardo itu umur ni tulang nang jumulo marujungi nung betong marlas ni roha hita. Anggi ma di basa Tuhan tujuan nyarion nabok sondok na tua-tua asa bagas mena galio sumur bajang halio bodar. Dabok matong di hamuna. Dinading ni natahoholongi dabok di hamu si gajang umur jalahu may si torok pinopar. Dila ni mamolotong sungod dia be naboy tarpato pahami anon dang na magkulit manang tuis ni rohanami. Holan hadirion nami homa idahamu. Nabatadahon na totong hamu siula adat di tonga-tonga ni kutata. Jadi molo songon ni pinaboy tarpato pahami dabok matong sondok na tua-tua sa pakyom mo na may dang naman pagi hami ang giyatong gimay tugula asim tusira asa dohonon namin matong sondok na matua asa bagot naman halto man na negatad durubian oras mahamuna ama namin manang keluarga melupanggal na madyalo soksoni mahami keluarga na Rosyan Pardumuan na mga leon. So ni mahatasyak kami mauliat ma. Maulbi gabi natulang gabi. Beberek ku salu na babe no nida molo petung songonon siak kami ulah-ulam na dong Rosya Perdemuan matutuk rap dong asa hutat tahun sa parada tahun babe non songon ido penaboy dakku ayala ni go las ni rohani akka keluarga tos de na sugo marsirangut meredu terlebak ma mobil tay na sugo edakku makandang boy biulu bahami odoran ni hula-hula enak ingan ida jadi molo tung songon peda kehadiran nami ulah-ulam narong siap perdemuan las marwani dak kudo akabere nami saluh na dison molo sobuy pe do tami dakku pae bakon ulo sitoro rapu naong pinaibang ni hula-hula munay nakingan nara pae bakod hami matutunak tulang mo niya tima dilalitang yang mi jadi molo tungoti pe eda do tamu akabere nami do akabaru nami saluh na Hata siya kami hula-hula muna na dong si perdemuan. Las maroha muna sa luhut na denang da. Matutunat tulang. Bas Bukit Karonari. Aku ngerana lebih man kakak opung Nopri. Tak minggu sekali rahmat Nopri. Ya tutur tulut ya. Sabar kam kak giang golau sabang. Entera mana takak. Sabar. Tetap kamu retoto man Tuhan maka da brena kedamen man Bandu. Jangan sehat-sehat kemputa kerina. Bagi peman Bapak Nopri yang golaus amang niku sekali entah pe kila niku ka sabar kam nakku sehat-sehat kam gelahna jendan ari ku pudiwari resada tetap panari hinduras kakak entah pe bibi niku sekali rasni nandu kerina hari kam sebabnya andina yang konterem pelene gelarna kekurangan tapi pas kekurangannya beloh kam sentua. Pindon kami pas Bukit Karonari Krina gian daida kam gundari lana interem kita Krina nak ya. Jadi kami pe bagian ngerana jan ahli nda pupulung kami enda sekali gelarna i pesah kami man Bandu. Bujur. Yang pasahaton akasilas ni rohanami mahami tubuh nasubu bulun nami. Atong beda magma musik na hubar tusi. Idolo matok kamero. Kamero.
Ipangido jemaah sianan masjid adong pesanna tu keluarga besar Bapak Lubang Gaul didok kasih sayang itu adalah karena Allah Ta'ala dan keikhlasan itu pun juga dari Allah Ta'ala dan kelepasan itu pun berkat Allah Ta'ala. Kalau nido pesan na hubuan na boru adong sautik silua hubuan sianan. Alay songon na mengeringi atas berkat na mendiang na Bapak Lubang Gaul kita kirimkan mas sebagai hadiah Al-Fatihah tu rohna. Semoga imana mendapat ampunan atas segala dosa-dosanya dan dohot dilimpah luahkan matu imana lapang do imana ke dalam kubur dilepaskan masudesian imana berkah dosa-dosana dilimpahan kebaikanna songoni tanah tinggal di alam panah dope betul jadi tapuka madoata a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim khususan li ruhi Ma'asi Lubang Gaul bin Abdullah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولأمهاتنا ولآبائنا ولأهلنا يا الله ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا الله آمين يا رحمن آمين يا رحيم آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Na mga dahon punguan sarumatua di Iya, tulang matutu. nami. Iya, matutu magbor. Hami Rosian si matua boru marga si mangutsong na sa siatar Iya, matutu magbor. mandok turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat keluarga tulang kami Lumban Gaul. Iya, matutu magbor. Mulai tema. Ison adong do dibuat kami tulang songon dalan lau mangurupi halak keluarga besar tulang kami Matutu magbor. otik sosa dia peon tulang asa dawok masongon ni hatana tua mandokon titim mana tinova golang-golang pangarahutna otik sosa dia songon si buah-buah nami na dalan mangurupi hamu keluarga besar Lumban Gaul saya Tuhan tamana manggogi pasu-pasuna. Matutu magbor na basa. Permusik nami lau masat siluan nama kami bedang ma nagirang-girangi. Lalo, hoy lolo. Hey. Ako, iya. Iyo, vete so, vete. Tararo. Perangkat memusikkan yon, abang buru nami yon. Saya juli Tuhan di dalam yang nami. Salabay masuk, bagi lo kami masuk sitio-tio ini. Ain sitio-tio padomu Tuhan sahatan. Ay siapa lalu pada iya mah. Bona tulang nami tapu bulun. Tulang rebuk nami sitakar. Kedatik zo di donai ko si. Iya.
Di ula-ula mangihuk nami si Mamora. Di ula-ula bapa na barang-barang nami bajar naor siahan. Asarohamu ka rajani tulang. Nabar jolo bona tulang nami tapu bulun. Tulang romok nami si takar. No kaisok kamu ka rajani nami gabi. Langsung ma. Hula-hula tulang mangihuk nami si Mamora. Kaisok kamu tulang. Tulang nami si Mamora, tulang mangihuk nami. Oke. Isok kita kan. Halo. Berasa, siomay tapugu, romamu. Oke, berasa teh. Jadi manik, jerenai. Manik. Oke. Segala dia. Buat pulpen. Ini buat pulpen. Asal tadi yo nak tahu korai tu masuk. Oh baru manik, rodo bapai. Ini dia rodo. Ah. Buat pulpen. Segala dia. Rodo bapai bor segala. Rodo. Jadi masuk mahami. Itu kok kamu nak kaningan si takar. Nunga baru manik. Nunga on di hula-hula napo suruh persiat. Barasa. Bolo barasa pe tong do di hula-hula persiat to. Oh lo hami di. Oh ido. Ah, jadi saya ada dua tulang. Oh sadar hami. Oh lo asa di boto hami tulang. Unang ikorabi beno. Tulang nami. Dak soni tulang rumah nami. Dak soni hula-hula pagulio napo sonami. Pain. Nang upartu si asa bator. Iya. Biasa ada 20. Siang kami bona tulak tapugulon pasahatot tuhamu saluhutna poparannya bang buru nami dok na buru nami selamat tahun baru madi hita saluhutna Selamat tahun baru mari hamba katulang na basah. gabe majalah horas Tuhan tama nama masuk hita manari pari di tahun 2020 nomor nanti bang buru ate Betul lah.
Jadi di hamuna saluhut na peparannya memburu nami, dok naburu nami. Naburu. Molo tu peberko hami torok sopi garo. Madapat toko di bagasat tikion. Buhabay no naburu ate. Nangakapung ate, ya upung ya. Buhabay no. Sopot ma di tahun na baron rogok kudu jojo muna tu hami, buana tulang muna. Jalan nunggar ade hami. Jalan hubak kami do naburu akapung. Puras pirsikat ni emen namar luduk. Batu tulang. Agia batu tu dipitan etang yang nami. Berludu matong panggabian. Berludu menang di hamu perhorasan. Asa dohono nami masong hata ni nama duai di harbue biri. Asa firma poki bahul-bahul mapasalongan. Firma tong todimuna. Luju-luju manang pangomoan. Batu tulang. Nabaru molotuk songonibe. Nabui terpatu pahami. Mata putuk kamu ima dinang saurumba tua amang buru nami nahinan nang ta perjulut patarui. Naburu dang nama kulit kami. Jalarang namar tuis tok kama yang go namar tuis. Tungido naburu. Asa dohono nami ma tutusong hata ni nama duai. Asa titim manatinopa. Hudong belas di rumah. Molotung songoni penabu terpatu pahami. Di harbue bir amat tadi batama tong namanggoki pasu-pasu. Batu. Jadi inna rohanami di hita namar liga-liga tutur buha jolo sipul masa kami baru untuk kupas hatami menon pertikian tuhamu. Bah. Songoni ma di hita namar liga-liga tutur. Buha pamburu. Didok rohanian akatulang na basa jolo di ibet satu kali kijunya songon beraspir na pinang. Gabi. Puji dan syukur selalu kita panjatkan kepada Allah SWT yang mana berkat ridho dan ridhonya kita dapat berkumpul di rumah yang berbahagia ini dalam keadaan sehat, tidak kurang satu apapun. Dan tak lupa juga kita mengucapkan selawat dan salam kepada Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW yang telah membawa kita Islam dan iman. Mudah-mudahan nanti di hari kelak kita mendapat syafaatnya. Jadi nambru isen kami roh marga sitakan merembah beras pihir sepihir mo teninde karinana nambru pinaparmu karinana betul. semurah mo rezeki dene panjang umur yang berkah. Betul. Jadi isen nambru mudah-mudahan mu atas meninggalnya nambru nami diampuni Allah Subhanahu wa taala mo karina dosana diterima amal bidahnya dimasukkan dia ke surganya tanpa hisab. Segala dotong tulang ro na sakaro kan saru padikan barasa ido barasa do segala nga masuk oh ido oke yan oh kami yang dia mai firma pokin na bahbal masalongan firma to ding musaduna tujuh maka pangamuan so ni manjo hata batu hatai ya tabay kadong ama naburu nami amang buru nami nang tataruhoni disilas ni rohanami san hami bona tulang aladong do buah muna tu hami gudang na 5 lebar alai mo lope dang pas di rohamu radi do hami hobar tu buah muna do songoni batulang na basa gabi majalah horas songoni be songoni mana malo nami naik pasah ulus nagajang mahami si torok rabu pedamang ma gudang na hobar tu si
Laut Moise nimbah kami oleh 5. Oh, lo nato. Jadi kisah aku berbungkus sama negeri kene akan berburu nami. Panggol ni berkeci nami. Gabi. Senari mengapeon ulus torop manapun nama kami. Kamu maco gondang na umbatusi. Matuto, makapalo, no? Jadi soni ma modate ma dihang waka amang barudo taka Oi. nam sadu Sokamo. nami. Son. Sion Sokamo, roh mo son. hula muna. Sian parsian nama kami. Gabi. Soni pe nuai ngaro nami. Balas baru hamuna. Alai patu pahami do. Taringon dito ngoraja na budari. Kita na maria raja. Patu pahami do 5. Ba ngarhaku amang boru mamanuturi. Kani mai. So, Yang maka pergi nami ala peokai ma dari pas-pason, asape pas-pas baka pergi dengan namion, padang ma musik na bartusi. Jadi do sumarohat tadi kita namar lega. Dari bagian dari kami rosen umat dapat keko pada pam nahikin kita karina sehat moke sehat kami nan laku Iya, matutuin na. Ba ibo doko dan kuda. Wala dong dapat si Donom minang bagat jang potong-potit na. Inamay na ilain na niya periben na niya. Baijo naman tabi. Asaroha lagi. So na pa sa ato perbi. Mitangan ni nasin. Songoni mak molope kami di tebing tinggi hamudi dairion hatani na tua do mandokon na purat tano ma ranking marsi ranggoman molope badat pada udao tot ditay mate marsi gonggoma. Nunga sipul rajai pasator son gala di tangiang tu hampir kelengon na. Tama hami roh hami marsoba. Tujulo ni raja ni tulang nabi selululan nabi. Baik damang ma anak-anak deli.
tio binatu panuhatan. Bedamang masih tio doi, les badung matu hasahatan. Iya. Di jo kami mak, hula-hula na marhamaranggi. Lubat tobing, Huta Barat, Purba, Simajutak, Purba, Siboro, Nias, Syahan, Jawa 2. Saliro mahamak katulang na basa. Bang, Gus Marat tadi. Jadi mau lihatnya di Tuhan, mau lihatnya di hamba Bang Burunami, ala di bagasan haji pasod do, hami, romad dapat tu kamu. Gabi tulang gabi. Laos di bagasan partikinope, di hasa nami, madapoton akamang Burunami na Burunami saruna. Batu tulang Di na sana basa. dong do, batu pahami, eme nama ludu, dohot boraspil. Kanyang nami may tuamat tani bata at wakati kinaroon. Di hamun salu na kamang Burunami na Burunami. Asa marlum duba ngabiyan, marlum duduk parhorasan. Di hamun na salu na. Gabi tulang. Salani, dus maruhata. Asa saya ditapang idon daun gudang tapa masata pa poros piro nate. Iya. Dus maruhata. Do hula sejarah kita. Oke. Do hula-hula nak kaningan sejarah memahami kata-kata di eme nama ludu. Do boraspil. Bam magod sa patahatok kami. Gabi tulang. Jadi songoni madiamu, pada nami, pada musik nami. Ala ni pasato songon beras firma, barang eba na bardudu. Dia kerajaan tulang nami ulu-ulu nami. Bagaimana hobar tu sih? Ya, kayaknya sama masuk. Roma mo na tulang, Roma mo. Roma mo na tulang. Iya, masuk mo na tulang. Iya. Iya. Pakkajotan itong kuraja na budari dalam ditang yang na yung marsiti ulos na gajang si Patatong 5. Siyan Huta Barat ate. Gabi tu. Sadamon tu iboto nami. Iboto muna. Rodo kan iboto nami. Bro, Oke, Bro. dia Huta Barat. Jadi sada mamusi tu bere nami. Tubuh ni iboto nami on. Apa sih nih? Nama lo nami. Naing pa cahatun ulus na gajang mami tuwak tamang Burunami. Bama godang na hobar tulaw non. Togo na borte itu sa sekali.
bera soni makamang berumse. Gabi tulak gabi. Saya mau mese itu hela nami. Tuhela oke. Soko. Hela. Ya, so. Saya mau mese itu pahupu nami. Tuh pahupu. Pahupu ini siya. Paran ini dia. Ayo si paran. Ujul udah cok itu. Iso. Nama lo nami. Udu tima. Godang nami. Gabi Saha. Terus daga jawang saha barita gabe. Saha barita horas di sude. Hatu udah nak kambur nanya. Bema godang na hobar tuh sih. Lumobi ma jari sadaro nang di hami na ruak kabaribamu aka campur sandere jangan isok kami sudi. Jadi tu ngoti perdanggi acim mau tu sira tonggi mau tu gula beno murina. Sai anggia bima asatok kamu nama Iya, betul tolong na basa. Jadi tu sok ni pion balas makam lagi. Betul. Jalo Pak. Pakatayot na budari taringo tu ulos pangyayari. Begitu lang. Gudang na 5. Betul lah. Parjolo pasatay mo tuhela nami. Iya, Roro berei. Ila? Ro. Paduahon bere nami. Betul. Selanjutnya kamu makaturhon amang guru. Pambay nulos na bahami ito kapamuron namin. Kamu jo godang na hobar tu. Iya. Kita mangarap. Iya. Jadi ngasih kok bayi na serbongan So, pasatay iya. matro. Gaya gitulah, natulah. Kuhamuna sa Sudena, keluarga besar Oh, lo natulah. Marga Banggaon. Mudah-mudahan lihat Tuhan mak panjangnya umur hita sa Sudena. Betul. Murah rezeki kita, sude angan-angan. Manak cita-cita nih hita sa Sudena. Oh, lo natulah. Israhon Allah Subhanahu wa ta'ala mahu hitai. Amin, Mbak. Natulah na basa. Iturunkan kalau na ito rupe dinaikkan. Ipasahak mak, kuhamuna sa Sudena, yanak kon ni susahian. Ayo may baburhotangi haraw. Ama. Oh, lo natulah. Oh, Pasahak mau muna segala amal ibadah muna. Tunjukok kamu mak. Kung bapatay na umot tingida. oh, lo natulah. Idahan hepeng tang bubilan muna. Cuma doa naman na buhay terjalo amangi asay terima Tuhan di mana isisina. Sa gudang-gudang Betul sa natulah. pinusana waktu dunia. Mulai kinumhamu doa mudah-mudahan berkurang dosa sanay satu saotik. Jadi mama doa muna di sisi Allah. Ya. Amin, Mbak. Natulah. Hey, hami iharoro nami. Kung so piga pe hami nakip dengan rokok kami. Isobro uhum na sudi. Gaya binatulah na basa. Hey, adong ibak kami songon si palas roha muna. Gudang na 5 do. Oh, lo natulah. Hey, hami mapadokon buhalak na ke. Boy, natulah. Boy. Sada maon hupanopri. Tuise, tumanopri. Oh, rosopo.
Arong na bina muna las marohani wana las maron itu di muna di salu na raja itu lang nami tukulan tangan 10 jari-jari pasap si majujung sungod dalan nami ro marsoba tu rajai las marohani rajai lang songoni di aroro nami songon adong hatari na batua namun dak sukda inna pulung asa jadi balia yang sudah roh amin yang tua muna raja itu lang nami hula-hula nami alas ibenun nami itu susah dia bolo tung pe tangan marsoba di narohami kerajaan nami las marohani rajai songoni masian hami tutur hamuma akka berisa motor asa rohami songon nama nopo-nopamu amang nama lo nami lang sipul pasahaton akka dalam datang yang meruput tu hami nuaing ima hami pergelengon natama hami ro marsoba tujulun akka dari tulang namion asa baik kamu ma songon ima abul-abul debate abul-abul debate ya Alang asiko acara namin di son na marhula-hula buru. Tinahumay na tiyo.
Dinatu panguhatan bay mamang sitio-tio laos padu matu hasa-hata. Gabi, gabi. Bapak betul itu sudah. Ora. Ora semua. Judi ka mahita. Ijawab judi ka. Oke. Cipro. Ijawab judi ka mahita sidi. Siburian. Silalahi. Silaban nungakan. Napun. Sagala. Nababan. Gultom. Sinaga. Sidanggang. Barus. Roma Makarajanami. Muda-muda. Las padou matu godang liat. Las disima ai pasak korkut. Bay mamang. Godang sisotoron nami. Jadi tong songono dan dong hamu nara. Pergawar muda. Pertanding muda. Halo. Iya. Iya. Roma Makarajanami. Iya. Iya, betul. Makora pas boleh. Tutup. Merayu pason. Amang boru nami. Gabi, patulak na basa. Bison roro hami. Hula-hula muna. Hula-hula na poso. Lima. Naturut berduka cita. Matutuk ka Lima dito. tiba ninggal. Ini amang boru nami. Napkan sada. Di bagas sadeon. Di bagas kamu ada na. Tadama. Kamu tutusi untuk arat na malabat cari. Amang baru. Gabi, tulang na basa. Uy, dipasang apamu. Amang baru nami. Dipasang apamu. Hula-hula muna. Siyang gijang sa tutoro. Alani las teroha nami. Mangarik kamu amang baru. Ison na kiningan dua kami.
eme nama ludu dot puraspir sayang dia ma marludu aka pasamotan dia muang boru marludu aka banggawean songon puraspir birma pokki baul-baul pasalawan birma todimuna mang boru jong ma diamu aka pasamotan batu tutulak na basa. adai kata daban nasahat Perjulu maju tu si lelehi. Matu nak tolak na basa. Ya betul. Lubang gaul. Oh, lu nak tolak. Mati tu. Mati tu nak tolak. Mati tu nak tolak. Oh, Boy, masada hamuna di area ni naro. mati tu nak tolak. Oh, lu nak tolak. Bas. Oh, gabi. Ngabi? Dabang mo be? Ako pasok tayo mato. Segala te, Mang Boru. Oh, Gabe Jala Horas, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam Tetap kita panjatkan puji dan warahmatullahi syukur wabarakatuh. kehadirat Allah Subhanahu wa taala di mana pada sore hari ini diberikan kepada kita kesehatan dan kebahagiaan supaya kita bertatap muka di halaman yang berbahagia ini. Jadi songonima di Amang Boru nami, bulate Mamang Boru, di antara nigok kodo jojo muna tarlumobi di hami, hula umuna parsiat siat segala imasian helanami, Bapak Sikail siat sepul pegagan. Mulia te betul. Kami mulu hutan nami semerstaka kita Mang Boru. Hutan nami di Simatani Arima, hula-hula parsiat marga segala siat Bapak Sikail. Betul. Gabe jala orang Samang Boru di Panumono muna akim perdopok kami. Tarsingot di pogoni alamam muna. Gabe jala orang Samang Boru. Sehat do hamu dapat tok kami marpogoni alamam muna. Jala hami pe hula-hula muna. Sehat do dalam dapat tok kamu marpogoni alamam muna. Dia salahnya Amang Boru di perpungat tadi bagai sadarion. Ima di pertuat edon ima persarimo tahun nilai namin nahinan di bagasa sadarion. Ala ni iro may dapat tok kamu. Adong silua namin dang maning huti-huti na tulangmu. Songon eme namar ludu sikap ni akaboraspir. Akamang Boru terlumawi mapinopar nilai namin na saluhunda. Asya matotong songon padokon yak kadamatuy. Ludu maka panggabia perhorasan saluhunda di hamu peparan ni lupanggal. Asya matarsingot di hatan ni boraspir. Asya gia mapir mabokki bal-bal pasaloman. Pirma di saluna dia kahamu pinopar lubanggal luju-luju ma dia kapas sama utan. Akamang Boru molotong songon idope na barjolo songon haroro nami marpogo ni alam muna dohot silua nami gabe jala horas butima siak kami rajani Amang Boru. Assalamualaikum. Tuhamuna Amang Boru nami. Di hari-hari ng salpo. Naung dialap Tuhan yang Maha Kuasa Amang Boru nami. Sa tongan di Bagason, galanung ngabe tapataru tuinganan pasatok kinani. Dari di Bagas seperti kinan Roma hami. Ala di Pato Bahamudo saun ni Amang Boru nami. Betul lang. Di Bagas seperti kinan Roma hami hula-hula muna marga Siburian. Buat kami do boraspir dot eme na marludu. Asa sangong padok institutu amaron nami. Pirma poki baul-baul pasalongan. Pirma to di muna luzu-luzu manang pangomoan. Itu. Songon ni maulala songon saha ni hata ni boras pirsan hami hula-hula muna marga Siburian. Gabe jala oras. Songon ni matulang. Gabe tulang. Songon ni mana ampun. Mula tema di Tuhan
Malate manang dihita na bungol sa luhut na. Roa kami tutudison, lima siyan ula-ula na poso na hampun. Niya na may biya daw madoko katakon. Ala na barulubang kaldo di jabu. Agi tututoy, matak para sale. Alay, basta tayo Oh, mo amir perlu ama, ita. kalay. Aka raja ni ang ur. Jay marhiti Tulak ang na karolo busa. na kami. Anong do dihutyak kay nata, emen na manludu ng boraspir. Ang giat matutu, manludu madihamu, barita gabi, manludu maparhorasan, tujulan na ron, natutong mahamu ditupak ituhan. Matutu. Suwag-sungoni man ang boraspir, pirma poki, baul-baul mabasalongan. Pirma to di muna sude, pinopar ni tarikon ni amang natutuon, lucu-lucu madahamu na kapasamutan. Matutu. Jadi songoni marah kata ni silua nami mulate mak. Songoni matula. Lanjut ton. Mau lihat ma, sian kami hula-hula na beben. Oh, Songon na katulang na basa. songon na bilon namin na kaning uti-uti nami eme na marludu. Oh, Saya marludu matutudi hamuna pakurasan ng panggabian. Matutu katulang. Songon ha tani si tutu madokon firma ha Poki. tani Pir poki. boras pir. Firma poki balu-balu pasalongan. Saya firma to di muna tutu. Saya jamuk-jamuk madihamuna aka pasalongan. Matutu. Nang songoni sude pinopar ni amang boru namion akan nani tinggal honon na. Akan namar sekolah saya dilihat Tuhan matutu akan nadabok juara saya dah. Matutu. Akan naso dabok karejo saya di batu rumah tutu aka perkarejoan. Oh, Akan naso dabok rokap saya dapat rokap ma di pudian ni Aryo. matutu tulang. Tung songoni behata sian hami mau liate. Gitu lah. Ison roro kami. Sesuat dot pakatayota. Gigi aja. Gak betul lah. 5 ma ulus kami. Gak betul lah. Sipasaton nami. Tulay na imang sada. Tulayu. Oke. Tuwere nami umau sada. Oke. Pasaton ulus. Ito rapu. Tugsong lope. Ulus lai. Narui. Terpasatami. Tibis manakabal. Sa ikuhat tama. Nabbay. Paswasuna. Matutu. Amang parmusik nami. Nang pasa ulos maami. Bayan maju amang. Godang. Si tortoron nami. Tu boru nami on. Asa diletok kami jo. Boru nami on. Bayan mamang. Bayan mamang. Songoni nama tulang. Gabi mak. Abasat kami mak tuah muna. Silalai. Jadi malate matutu amang Alarodo pariban ni boto nami san hutan nami. Kayu dere. Masa to kamu ngata muna. Oh, bari benami. Batu tuh. Doh kau menak. Oh, lo. Molate matutudihita, molate nang dituhatta. Alaw beri kami, kusnuro amuna, magdara do baga ulaton. Gabi mati tu melihat peribat. Oma uni, dok pa unitson, rodo hami pariban muangi. Dung torok sepigat di hami, lima kami. Jadi, Oh, lo peribat. sitio suara. Dung otipe yang di pariban mapinasuna di hami. Mati tu peribat. Mau lihat. Oke. Barang iba lu godang songoni mak mau lihat mak keberibat. Oh lo. Oke. Jadi songoni mak dia mau
menurut Pak Kadot Tanah Budari di Raja 5 bawa ulos online. Ido. Sian kami hula-hula persiat. Selai. Saya demun tulai nami menang na ibu tuan nami. Oh, soko mana? Oke. Sedanai Temanin tu- mama, temanin mama. Sedanai tu bere nami mak. Tuh, bere. Ode? Oh, Songoni mak. Atas sian kami. Jadi apa Boleh, permusik nami? Ala narodo kami di son. Lama ngapehon ulos turu nami. Ban ma nagundang na hubar tu sino. iya. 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 Buat. Iya. Buat. Iya. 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 Buat. Tadi per dulu namin aking raja ni Mang Baru. Gak, betul lah. 5 maulus yak kami, sadama tuhela nami bapak ni si Kail. Ida si Kail. Mas kami nak. Sadama tupahom pun nami. Rodo si Kail. Isido, Roson. Son helado to baru rohami ima bapak do oma mudok kay botom salu na dison pasaton ima di mersulaon par sarumatuon ni lainahinan. Betul Ala di lah. iro hami pasaton dison ulos no gajang dohon ulos turun rabu. Baru dohon to hela unang perroahon nilai ni ulosi. Molo uloson parhition ni pasu-pasu nami do siyak kulo ulam tu amang baru tu aka hamu aka permoruan nami. Dia sialani siang giama dihata ni uloson gajang berita oras gajang berita na ulo di hamu salud. Betul lah. Siang giama masih turun pinoperamu ditininggal hon ni lain na song ini masih don nami parmusi nami. Ala na pasaton nama ulos sami. Tu boru nami on. Baik godang setor nami. Dapat ton. Dapat ya. Ya. Soras. Jadi song idamang baru. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibak kami do koribakon kiran na boras spiritu na porunami. Dokang nami. Betul lah. Unang berek Bari kamu inok. Milena. Ale togiling pay balgada pinasunay na hamu amang. Betul inok. Boleh hati. Oh lo. Oh. Jalo bajo aneng pasahaton perberitakan na peribernai. Bajo na hupar. Soras. Oras di hamu amang baru nami. Gabe tulang na Di si basa. bobon namin itabani moras pirdo emenaman ludu. Betul Adong do tulang. hubag kami amang buru. Ulos panggabi. Ulos sito rabu. Ulos nagajak. Betul tulang. Jalan si pasaton nami. 5 lambar maraja ni amang buru nami.
Siada mau tu boru do hela nami sa Roma na sida tu son. Boru. Dalam oras dia mangboru nami. Di son hubok kami do ulos sitorok Rabu, ulos nagajang, ang dia ma Tuhan yang Maha Kuasa. Mamasu-masu madia muna, gajang barita gabe, gajang barita horas. Jala sitorok pinopar hamuna saluk na. Betul tulang nabas. Asa doon nami ma unang pala mula-mula kanon tiyang boru nami. Betul. Asa doon nami ma sa mapado si dua-dua ni pati ko kuzurin na tutong ani tabian. Manang tudia piang mga laka. Sa tusima dapotan parsawian. Batutu. Kami sita batua man na palinggo man si borok. Bebataro na martua. Luho na mahamuna ni parawat. Batutu. Nomor tolu. Tupak si merparain na meruah dan perira. Menupak mo debata. Jua-jua mo kerina amang boru nami. Batutu. Jua-jua kita kerina. Amang namalo nami. Balik musik nai. Oke. Baikkan. Hei. Iya. Oke. Buat. Iya. Iya. Buat. Iya. Buat masih. Iya. Margalubang kaul. Sesuai manarira aja tutu na are nang salpui. Lima maulos si pasaton nami. Iya tu tulang nabasa. Sa damay tu iboto nami do lain nami. Iya masuk. Iya. Alu si Jo, saya Sa muse tu tubuh ni iboto nami on. Iya. Oke, masuk. Sina tulunai hamuma mga turhon. Cocok. Jadi isot tutu di bok kami do ulos nagajang do ulos itorok Rabu. Anggia matutu marhitean uloson. Saya gajang matutu di hamu kabarita gabe berita horas tuzulon. Matutu tulak. Langsung si itorok Rabu torok ma di hamu kapinopar tuzulon naron. Ason na matu madohonokku. Gajangin na tiang di rumah gajangan tiang di sopo. Nunga gajang umur ni amang na berjolos hari matuon. Gajangan matutu umur muna akan oposo. Matutu. Jadi amang permusik na bebek kamu ma. Di simbolo na sa ibasa tabi jo. Oh. Ulos namion. Betul. Soras. Perhitian tu. Iba tutup tulang. Pasu-pasu siatu hati tu. Iya tutup tulang. Songon gajang ni ulo somma amang beru gajang ni pakurasa diamuna nang do panggabian. Ima tutup. Songon torop ni ulus on setorop ma amang beru pinoparmu sedongamu seurmetuame marnini satu namar nono. Ima tutup ka tulang nabasa. Nang songoni sude aka pinopar ni amang beru nami naung berjulu di alap tu hatta sayang dia matutu gawe dapota persaulian saya ditu pakotuan matu nasida hata pasu nang dohot pasu siat tu hatta matutu songon hata ni ulus na nama dokon balita men na bagabe binani si tonuan arimuna magabe
Marsuk tamuna saya marsido ketuguan. Matutu. Oke. Amang permusi nami. Gabi. Naing nama kami mga peunulus. Baik kamu na jo alang-alang deri. Oh, jadi ate. Oh, ibu si ate. Saya sikit apa? Iya. Oke. Iya. Buat. Putar. Iya. Putar. Iya. Iya. Oke, mulai. Bono tungpi. Dinaroha mi marsopa 10 jari-jari pasapusau si majujung. Las marohani badan las maroni to dimuna. Dia musaluhu unar. Raja ni tulang na berjanu ula-ula nami. Songon hatani nama tua nama dok. Dang sudat ina puruk asa jadi balia. Dang sudat rohami nu yang marsopa tu amuna. Raja ni tulang nami. Ala si beno sosadia. Tung pesongon dia no dia rohana nami kerja nami. Las marohani badan las maroni to dimuna. Dia musaluhu unar. Raja ni ulah dari tolak nami. Amang nda malau nami. Gabi. Ala nung sipul pasahat to songon dalin ni tangiang tu hami. Hami akka pergeleng umar. Tamama hami atong ro. Nalau manoba-noba dia raja ni tulang nami. Paida mang ma. Godang soba di batai.
Jalo madinang, jalo. Iro, diaroro ni anak ni. Jalo menang. Nung si Pulhami, dia akan imar sosobado, dia akan masuk dia ke baru nami. Asan itu hulin na itiyo di batu panuhatan, ay na ini ban may lomang yang boras. Bahan mamang si tiyo-tiyo nilas padohu matu asatan, asido ko kami tulu hali horas. Dapat to mamang. Iya. Sana, horas. Oke. Lupa tobing, sida budar. Oh baru nama tua dong. Baru nama tua. Tobing, lupa tobing, sida budar. Lasalu namamu, papan, si oping, manurung, si takar. Uang Manalu, Syaturi, Sidanggang, Girsang, Purba, Manurung, Siahan, Siburian, Cina, Nenggolan, Sidanggang, Dot, Silain, Siregar, Simatoni Borunami, Nami. Alalung ngara nami kerajaan nami. Asa joka kami amu. Raja ni situ tuan nami, naruh bilodo. Gabi. Abang guru. Betul. Las dorohan Amerika abang guru. Gabi abang bro. Jadi saya, oke. Mak. Udah mak. So ini baik persabaran yang baru tahun. Siapa tuan ini baru? Aset teraduk. Batu so, jalawamu susah bermu. Kita na tua-tua dongan sahuta, song-song ini di dongan sahuta ni hasuto bolon. Asa tu som mahita marna tapak mengadopi di gokod jojo ni bona hasuto bolon. Jadi song ini may lalaroha di hamuna hasuto bolon margalumbang gaol. Gabi abang nambah dua. Di haroro nami siya tonga-tonga ni dongan sahuta. Manang na tua-tua dongan sahuta. Jadi magkatay mahita tutu di hamuna hasuto bolon margaluban gaul. Gabi mang nama tu. Tama si tutu hita madok molate to matta partinggan basay. Di ulota di bekas sedarion. Ima di parsar maduaon ni Opu Jamal Doli.
Batutu. Jumulo Amang dia na batu. bata. Dala takas do tahilala. Terlumubi ma di bagas sa sedaryon. Di na mamuhay. Manongay sa tu naman ibuli ulot. Ulaon sa ormatua di bagas sa sedaryon. Mardalat totong di bagas sa dami do olong kasya. Batutu. Amang na batu. Terlumubi ma tabereng cuaca. Sangat mendukung. Batutu. Bodo tatarik tupudi na tulu-tulu ariyon manang nasa minggon. Nang pola songono cuaca di tonga-tonga Batutu. Jadi lah songoni ma dihamuna bonasu bolom marga lumbang gaul. Di son rohami siadongan na tua-tua dong asahuta. Molo tung songono pe di parjong-jong nami dihamuna suhu bolon nami. Masjid tu sama hita. Rada pola sulik kita nami molo di tonga-tonga ni bugun ni alamat ton. Gabi amang. Terlumuwi ma di lain nami Bapak Sipar hanate. Ala kebetulan kita do namar dong asahuta nang opung pahaburu. Molo tung songono pe di haroro nami dihidak ka namar dong asahuta so tung gabe dia roham lek duda las maroham tabereng ulau di sedarion mas caireta terlumuwi ma diaka dihamuna diaka namar dong atu terlumuwi ma muse diaka raja ni hula-hula muna asa jupang matong songon dok ni nama tua asa balitang men nabagabi tumudal sito doat hari muna mantong gabi ala takas dohamu uduk marsi baololo Batutu. nang dihamuna sa luhudna terlumuwi ma diulot tadi bagas sa sedaryon ima parsaur matuan o punya maldoli jupang matong songon dok ni nama tua sa disulumen na sa diburtian di tiga ras manopi-nopi tu ajibata nung asaha betutu ima ulaun adat na berbudi o punya maldoli lumban gaul maradopon namar dongat tu terlumuwi raja hula-hula muna leleng mahita mangulu sahat tu panggabian jala sahat matong Batutu. jala lasong lima amang su belon nami dison adok dohu patu pahami songon gatini krans bunga sian na tua-tua dong asahuta maulo tung otik susadia be na boy tarpasah tami las marohani badan jala las marohani partodiam muna asa Batutu. jupang matong songon ni dot ni nama tua asa titik mana tinopa urak ni badang bain pangarahuna otik susadia si patu paun ni kolong ni rohanami maradopok kamu bonasu bolon saya tu hatta di batama ngangguhi pasu-pasu Batutu. amang pande nami dinalaho pasahaton songon gatini krans bunga hami maradopon hasutu bolon bain damang majalo kundang anak obarsi Melihat manang dia musalu na raja di situ tuan nami. Akar raja nami, akar raja nama tua. Bolo hami di baiti utami dok. Mulai sian nakana manguzu nama na marsiar riak kita di akapani romona dia mu raja di situ tuan nami. Diberi kami do adu zomune akar raja nami songona mani royami di api pun situ bulun. Akar raja nami siang giat matutu pepeng saur matu matutu amu selu na dia amu raja di situ lam tu malu nama amu na nam tu bisuk nama amu telu na akka nama di royak kaselu na di pada tutai amang raja na tu tu nakaning las di pata apa tu amu na do songon ima perbuat di tangan mu nak meruput tu hami raja nami raja ni dong sahuta nato hode na binasa mi alai bolosong hami madok tu peso adong holan panirwa mi pe raja ni lembatua ngatung belga di hami bolosong di hami keluarga okpu zaman alai nak peso ni raja nami tamado hami ro marsoba baru dok putu hamu raja di situ tuan nami
na adong diluaton. So narebe neng rumah kami raja ni nama tua so nama nopa amuna. Tung songot dia besong soba di unami tua muna raja di situ tua nami. Las maruan di badan las maruan itu di muna dia musalu una raja baru turun di beradatan ni ima diluaton. Jadi amang nama tua hatani nama tua lu napot dang sudah purung raja dia dang sudah rohami marsopa tu amuna raja di baru turun nami ala siber dia. Bolo tuk takang marsopa be raja di nama tua dia roro nami las marwari las maritam di songoni pikiran nami tu amuna amang nama lo nami. Naglaw mahami songona manopa di raja di baru turun nami na arong diluaton. Tama kami mangido. Tu amat tadi mata anak songoni ke raja baru turun. Asa gyak di leon sir saluna aka ulau nami di hari jadi leon. So naribe nang lama ay marsoba bay ma godang sopay. Nami dinang sikop acara nami maradopon hasuto bolon sian na tua-tua dong asahuta naing pe si pulon nami macara nami adong dohata na matua na madokon habang may nalali sian huta lubat si Dio sangkong madi huta panahata may damang magodang si Dio las badumu damang matugod Dulot tadi bekas sadariong kita bonanin suton siya toga datu manang toga lupang kaol dinang siko ulot ta tamaro ita mga pu kata pasu-pasu na pinasa nilong at tuta nang akahula-hula sa luna nang natutuwa rong asauta dari sangoni Maria muna na malo nami asa hutalo kami tua ni godang nami manang pangaput ni godang nami dong meta sudah itu sian nama muka saat napaujukon songon nama tua silalang uruk-uruk tu silalang aitoba dana pedangarong nama rung untuk sudah ikanu maras terua alani bang godang pangapun ni tua ni godang nami, song ni ma pangiran nami tuang nama lo nami.
sonima maulate ma nang dihita sa luna bona ni hasuton. Boru bere amang boru do na boru. Ala nung asikop ulota. Tamaro ita mangaktu akka hata pasu-pasu na siya dong atuta. Siya nakaboruta nang raja ni hula-hula sa luna nang natutuwa dong asauta. Siya na ni magkatay may ita. Manategorang ma dia mata dewata di uga setikyon. Ala ni basana ro dengan ulota siya na mamuka sana pasikopon. Akamang raja ya muna rong atubu nami hula-hula nami na tua-tua raja huta. Molani hadirir nami do dang duga doha nami bonani hasuton. Songoni iria ni hawa muna mandapotok kami diulau parsar modon ni bapa nami nang tababro hati. Siya namin ni tamaro kami ng madok melati siya pura ni hasuton. Asa matangyang maamu terluhui madong asautan nami. Diak kaabang nami narong dison. Asa marsiti rodoroak kamu. Asa saurut tamu tudolok. Hita na maramarangi. Sordo tuturuan di ulaon akal sineroha. Jadi songo pangapos siya kami. Bona ni nasuton. Asa horbo si sabang nawalu mainna. Parbutua mangalit. Parmata mangalualu. Bisa pala do manggagat. Ya ditongani alamat do marengalu. Suri hata pasu-pasu na pinasa muna dongat tubuh nami. Raja ni ula-ula nami sa luna. Dongas sa hutan ng nanadotua. Tuntak kasma huapuhami martongani jabu. Matutu. Kamu sangat dihami pergelengom muna. Aku ni nasudena long sikok duloton. Sana sibasa ni hata boleh tatarudi sa pertikyanon ibagasan ni pason. Sa dohonon nami matong sa kami pergelengom muna. Sa tutu ina duhur. Tio ina lote. Akka hata gabe hata nauli. Nong pinasakmu Tuhan pergelengom muna sa luhut na akka tulang nami, hula-hula nami. Apa matong kabarami jala unang bemuga, unang bemose. Asar banget adalah tujabu. Tangga asar banget adalah tujabu turuma jala tangga jala tujabu. Hata pasu, hata nong pinasakmu na karena seorang dulu nami marudok kabar pergelengom muna. Apon nami matong hot martong atongan ijabu. Song mahata dulu kami raja pergelengom muna. Si Raja Lupangkaol narong dison boru do bere nungabe sa sikop ulaw sa darion mole ate ma hurokot Tuhan muna at kababadwa nami ng songoni at kababa nami kolan hata ro na boy tarpatubahami mastangya nga mahita ang giat tuwali narong boy muse aduan arong ulas songonom muse tong sikop na songoni mahata siya kami suhud mole ate Si Tio dong asatarate, asar sikopate. Jadi songoni marini, hamuna maronami, anak ko sikop dolor nami. Jadi nunga huapami akahatani, hula-hula do akadong atubu nami. Asa tinahumay na waltio binay tu panuhatan. Baik tamang ma si Tio las paroma tu hasahatan.